Bagus pula amal perbuatannya. Kang ada yang tadinya 26 tahun, sekarang kan 27 tahun. Semakin bertambah usia, harusnya semakin istiqomah, semakin memikirkan dan semakin menatap hari esok yang lebih baik dan lebih dewasa lagi, serta lebih istiqomah lagi. Ulah kudu nongkrong, dia itu di puncak bari ngopi. Ya Allah, ya Allah. Diikuti ku Kang Deji sarwana ya. Senior ka. Itu untung gue pengen dipantau ke Marwah Jablay. Marwah Jablay. Ibadah Allah yang dimuliakan oleh Allah, hati-hati. Jadi semakin bertambah usia itu harus semakin dewasa, harus semakin meningkatkan kualitas iman, meningkatkan kualitas ibadah. Pan ayatnya semakin bertambah usia semakin jadi. Ayat itu jangan begitu. Lain bikin benar malah mikir reject. Kata Nabi, khairun nas man tala umruhu wa sa'amaluh. Sebaik-baik sejelek-jeleknya manusia, wa sarun nas man tala umruhu wa sa'amaluh. Sejelek-jeleknya manusia adalah manusia ketika diberikan umur panjang, jelek pula amal perbuatannya. Bahayanya semakin diberikan umur panjang makin parah. Pan orang hidup di dunia teh eta sifatna hanyalah sementara, ya, kekayaan sementara, jabatan sementara, apa yang kita miliki semuanya sifatnya sementara, ya. Satu saat kurang bakal balik menghadap pangkuan Rabbul Izzati Azza wa Jalla, Allah Subhanahu wa ta'ala. Pejabat bakal menghadap, rakyat pun akan menghadap. Kamu orang mas jelma biasa, nah ia bakal menghadap. Anu bakal nolongan, yang bakal nyelamatkan diri orang teh adalah amal perbuatan orang semasa orang hirup di dunia. Anu sok daek ngaji, anu sok daek zikir, anu sok daek marhaba, anu sok daek kumpulan jeung ulama, anu sok daek hadir di majelis ilmu, eta nu bakal nyalametkeun urang kelak nanti di alam barzah. Alhamdulillah. Pan urang ieu lamun di imah moal manggih kacang bacang, jadi di rumah alhamdulillah. Ibadah Allah yang dimuliakan oleh Allah. Nah ketika milad, aturan milad menurut yaitu ajaran agama Islam, bolehkah seorang muslim mengadakan ulang tahun? Boleh. Cuman tadi untuk mengevaluasi sisa usia kita yang diberikan oleh Allah dan yang sudah kita jalani. Dievaluasi lebih baik lagi apa justru semakin parah. Ketika kita misalkan bertambah usia semakin parah, nah ini perlu jadi bahan renungan. Artinya harus diperbaiki. Bagaimana caranya supaya jadi hamba yang lebih mantap lagi, lebih meningkatkan lagi kualitas ibadah kita dan semakin istiqomah pada Allah. Itu jangan semakin parah. Jadi Nabi dulu ya ketika berpuasa di hari Senin ditanya, ya Rasulullah, kenapa sih selalu berpuasa di hari Senin? Nabi kita kan sudah dijamin bagian daripada ahli surga, ya. Bahkan Kanjeng Rasul mah kotoran nage termasuk suci. Para nabi, para rasul boga sifat khususiatil anbiya. Ya, urang mah anu suci di diri urang teh hanya air sperma doang. Kanjeng Rasul mah buang air kecilna suci, buang air besar pun boga sifat khusus ya, boga sifat khusus bikin para nabi dan para rasul. Orang mah kencingna bau jengkol, ya. Begitu pula ya miceuna atuh bau, ya. Nabi mah lain seungi luar biasa. Ibadah Allah, geus anu aya suci di diri urang mah hanyalah air sperma. Suci eta suci. Ya, lamun teu suci atuh urang ngararejis kabeh. Kan urang asal muasalnya di mana? Sperma mah aulia. Hasil karya bapak urang baheula. Ieu penting nya mah teh begadang. Ngapain kudu anjeun mah urang? Aku bukan mah aulia mah hendak positif rupana. Ata ibadah Allah urang teh tina sperma, atau urang tina barang anu hina. Hina ya tapi suci kan teu bisa menyucikan sperma mah. Gitu mentak lamun andai kata ya urang mantas melakukan hubungan misalkan ya enggak mental ka peci kabawa urang salat kumaha eta salat urang mangpaul sah
nampoen we nya di dieu. Tahu. Sah teu najis teu. Ya. Itu air sperma. Nabi mah kabeh boga sifat khususiatil anbiya. Maka sok dimujizatan ku Gusti Allah ka para nabi jeung rasul. Begitu pula ka para aulia karomah seperti Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Zailan qaddasallahu sirra. Karomahna sangat luar biasa. Baheula ya, disebut ngaranna bae lamun teu boga wudu pegat beureungna dengan tiba-tiba. Lamun nyebut ngaran Tuan Syekh Abdul Qadir teu boga wudu bakal pegat beureungna dengan tiba-tiba. Lamun ayeuna dan sampai ayeuna berlaku keneh loba hulu sing bulutak. Lamun nyebut ngaran Tuan Syekh Abdul Qadir teu boga wudu. Eta masyarakat dan para ulama Baghdad resah ketika Tuan Syekh Abdul Qadir mengambil kebijakan atas dasar perintah Allah itunya. Bangka bakal bahaya lamun dilanjutkan ke umat di akhir zaman. Didatanginlah sama baginda Rasul nya Abdul Qadir kebijakannya tak ulah dilanjutkan. Karena nanti kasihan di akhir zaman kakangnya Rasul ulah-ulah nyebut ngaran maneh, nyebut ngaran Gusti Allah jeung ngaran aing ge moal bogawu kudu bener. Urang tas itu los. Ya, nyebut Allah. Tas ngising los nyebut ngaran Kanjeng Nabi Muhammad. Komo deui Tuan Syekh Qadir. Lamun ayeuna berlaku keneh ya. Nyebut ngaran Allah buntung, nyebut ngaran Kanjeng Rasul buntung ya. Komo Tuan Syekh, loba hulu ngaguli tak kok mah. Geudeung ngasop hulu mah. Ngasop hulu. Ibadah Allah yang dimuliakan oleh Allah, karamah luar biasa. Bahkan disebut nabi itu bisa nolongan. Takkan geudeung deui urang haulnya, tangis di Cilongok ngarembek tan ka maja, di maja ka dieu nya. Teh di Cilongok, nah ieu teh sinyal urang mudah-mudahan jadi salah satu murid Tuan Syekh Abdul Qadir. Amin. Karena baheula ketika nyaeta aya seorang kiai neuk ziarah ka hiji makom diiring ku para santrina dipegat ku hiji orai hideung. Tamentak orai hideung mah ulah macam-macam urang dipaehan, lamun mangge di lapangan dai antepkeun. Ya eta orai hideung mah jelmaan tina jin. Jadi urang kudu sadar urang hirup di dunia teh lain urang doang nu hirup aya makhluk nu lain sebab supaya membuktikan ayat Allah wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun Pak. Illa liya'budun. Ya Gusti Allah tidaklah aku menciptakan golongan bangsa jin dan bangsa manusia terkecuali hanya untuk berbuat ibadah kepada Allah. Sementara Pak Udin selain orang yang hidup di dunia aya makhluk-makhluk lain maka diatur ku agama termasuk orang kieu ge bentuk menang sembarangan. Kadang-kadang orang berhadapan tatangkalan loster. Iya, eta tatangkalan bukan makhluk Allah. Di hadapan tatangkalan mungkin aya makhluk teh selain daripada manusia, selain daripada pohon naon nya eta semut ya ke rapat internal untuk membahas tentang COVID-19. Dilihat banjir, tsunami ya, RT Udinnya nya bau jengkol deh. Ya Allah ya Rabb, sementara diatur ku agama. Henteu asal sembarangannya. Termasuk urang ki teu meunang nu kangen kiblat, teu meunang ngahareupan kiblat. Diatur dalam di tempat terbuka sehingga hade. Termasuk salah satu siksa kubur yang orang kencing berdiri kudu jongkok. Pakai aturan-aturan agama anu baik sebab aya makhluk nyaeta lain selain daripada manusia. Ieu pernah terjadi di baheula mah pan kebun kubil teh serem. Ulah kerleutik meta sok dibawa nongtonnya lewat ka sawah terus tangkal awit teh nguruyung dieu tah dibawa ka surya ku kolot. Eta diangkut dirinya jasieun. Rawan dirinya teh serem tanyanya ka Ustaz Solih. Serem baheula aya nu di Jakarta tukang roti kiih di gawan mobil balik ka ieu mah barangna baru bude terus panakol bedug. Maka urang ulah kieu sembarangan. Selain aya urang aya makhluk nu lain gitu. Maka diatur ku agama. Ih atuh bongkak jeung itang aduh nya. Itu lamun nimpah ka Mang Hendar ona cek Mang Hendar lumayan teu kudu ka Makrot. Gede. Ya Allah, ya Rabb sampai disyariatan sakitu eta mungkin salah satu anu teu narima ketika dikieuhan. Ibadah yang dimuliakan oleh Allah, eta kiai leumpang dipegat orai hideung, digebuk nya pae. Ngocor getihna dina eta sirahna orai
Tak lama kemudian eta kiai dibawa ku angin puting beliung des leungit. Kisah dina manaqib dan Syaikhul Qadir hiji carita eta hiji kiai teh dibawa ka dasar lautan. Nya paling jero di handapkeun dasar lautan ada sebuah kerajaan jin. Ketika di dasar lautan di hadapan aya kerajaan jin, diserahkan kepada seorang raja yang sedang menghadapnya. Persis di depan raja itu ada seorang jenazah yang terkujur kaku dan kepalanya belah dan mengeluarkan darah segar. Nah ketika itu maka ditanyalah oleh sang raja, siapa ini balad? Inilah seorang kiai di dunia yang membunuh anak tuan raja. Eta kiai protes, "Euy, munah bae mitnah kaula. Ulah-ulah ngabunuh nyeuleuna ge henteu." Ya. Terus jaket raja naon buktina wahai para tentara nu mantak ieu kiai nyaeta ngabunuh anak kaula mah dihareupeun kaula. Akhirnya jaket barat buktina eta dina itu aya sebuah darah. Coba tempokeun ka tuan raja, ditempokeun bener aya getihan dina itu. Nah, dina tongkatna. Jaket kiai tuan raja ini mah bukan darah manusia, bukan darah siapa-siapa, ini mah darah ular. Ketika saya mau melintas ada sebuah ular hitam, saya pukul dan kepalanya pecah. Cek eta tuan raja eta teh anak aing goblok. Eta teh anak aing. Ya, anu berubah wujud menjelma jadi ular. Tamantak lamun kapanggih ular kieu, ulah sok dipayah ulah antepkeun bae. Eta beusi jelmaan tina jin. Itu komo lamun manggih orai anu di jero kokolot bae eta mah. Ulah digabung eta mah antepkeun. Nya lamun sakali matok baruna 9 bulan. Eta orai mangjuki. Ya Allah. Ibadallah yang dimuliakan oleh Allah. Akhirnya sang kiai tidak bisa mengelak dari kenyataan yang ada karena ada bukti di tongkat darah yang masih segar. Ternyata itu darah ular. Ibadallah, maka sang raja menghukum yaitu pati atau disebut hukuman mati. Ada istilah nyata nyawa dibayar nyawa, diambil keputusan oleh pengadilan yaitu kerajaan jin, maka sang kiai harus dipenggal. Maka langsunglah sang raja merintahkan kepada sang algojo untuk mengeksekusi mati sang kiai. Ketika algojo mengangkatkan pedang lebih tebas kepala sang kiai, langsung sang kiai menghadirkan dan menjerit menyebut-nyebut nama Tuan Syekh Abdul Qadir. Ketika menyebut nama Tuan Syekh Abdul Qadir langsung muncul sebuah cahaya yang begitu terang dan berwujud seorang anak muda yang gagah dan tampan sangat luar biasa dan mengancam kepada raja, "Hei raja, jangan pernah engkau mengeksekusi mati ini kiai, karena ini kiai adalah salah satu murid Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailan. Apa jadinya kalau ada saja engkau bunuh kerajaan, nasib kerajaan ini dan nasib dengan dirimu." Akhirnya tadi ya, cek raja, waduh cilaka ulah. Ngaran Tuan Syekh Abdul Qadir ieu disegani di golongan manusia maupun golongan bangsa jin. Jieun jin ge. Waduh bahaya orang diacak-acak urusan ieu. Ya, dibantuan ku Mang Aulia, Mang Hedal, orang pamarayan hayu urusan. Terus antep terjadi. Akhirnya dibebaskan eta kiai dan keluar dari eksekusi mati. Alhamdulillah. Ini pernah terjadi di zaman Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu pernah ngomong gitu. Iya jin pan urang geus nyaho Nabi Sulaiman itu adalah salah satu nabi, salah satu rasul anu mampu menaklukkan segala yaitu makhluk Allah. Eta Mang Aulia, Nabi Sulaiman ngerti bahasa binatang termasuk ketika perkutut sasada nyahueun Pak RT. Ya, Pak RT. Eta perkutut anggut-anggutan nyahueun. Nya ngerti eta kelebihan mujizat anu dimiliki ku Nabiullah Sulaiman alaihi salam. Dan juga Nabi Sulaiman mampu menaklukkan golongan bangsa jin karena istri dari beliau itu adalah salah satu ratu penguasa kerajaan terbesar jin yang bernama Ratu Balqis dan ditaklukkan oleh Nabiullah Sulaiman alaihi salam. Artinya menang manusia kawin jeung jin. Beusi urang keur ngabersihan got nongtot ka jin tewak bae. Ya kawin habak Mang Paul. Kalau sareng ieu pangawin kurang pas gua jina hideung. Ieu lain. Ibadallah yang dimuliakan oleh Allah. Nabi Sulaiman pernah ngomong kieu, ieu sakieu aya keneh aing. Komo deui lamun geus eueuh, ieu bangsa jin bakal ngalunjak ke bangsa manusia. Lamun geus eueuh bahaya urusanna.
Nah gitu. Eta ketika kekhawatiran datang kepada Nabi Sulaiman alaihissalam, langsung ada suara tambuh rupa. Artinya ada suara tanpa ada wujud berkata, "Hei Sulaiman, jangan pernah takut engkau. Di akhir zaman nanti ada nabi yaitu penutup yang bernama Muhammad, dan dari keturunan beliau ada yang bernama Abdul Qadir Al-Jailan yang mampu menaklukkan golongan bangsa jin." Mantak zuriyah Nabi kene darah daging Nabi Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailan. Ibadallah, mantaknya mampu menaklukkan golongan bangsa jin. Ibadallah yang dimuliakan oleh Allah, karena suasananya semakin tiris ya, terus ke konsen buat ngerada kekerbatan. Jadi ngaji nggak usah harus lama-lama lah, ya inti nama. Jadi ketua IRKA ini Kang Adai minta doa wabil khusus kepada para tokoh, para sepuh. Kenapa saya sampaikan dengan ayat ya ayyuhalladzina amanu khudhu bisilmi kafah wala tattabi'u khutuwati syaiton. Kurang teh kudu mengikuti budaya Islam, jangan mengikuti budaya orang Yahudi. Wala tattabi'u khutuwati syaiton, jangan pernah mengikuti ajakan dan kemauan setan. Intinya urang ikuti ajaran yang diajarkan ku Kangjeng Nabi. Ketika Kang Adai malam hari ini milad yang ke-27, ya miladnya secara syariat agama yang dibawa ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabakat lamun syukuran ketika orang milad bagusnya seperti ini. Jadi jangan harus mengundang para tetangga dengan membagikan, mohon maaf, niup lilin, ya terus membagikan topi nyunjung. Itu budaya-budaya orang Yahudi dan Nasrani. Jadi kalau pengen tahu sejarah topi nyunjung pakai kertas itu dahulu, ketika di zaman Kristen Romawi orang Islam itu dibantai habis-habisan, didorong dan dijebloskan ke dalam gereja, dipaksa, dibalkisnya, terus dikeluarkan dan dikasih tanda kalau sudah berhasil dimurtadkan, dan dikasih tandanya topi nyunjung. Namun ayeuna niup-niup lilin itu kaitan dengan yaitu kafir majusi, kaitan dengan api. Kafir majusi itu kepercayaannya kepada api, makanya api persembahan kafir majusi belum pernah mati, terkecuali matinya ketika yaitu baginda Rasul dilahirkan di Mekah al-Mukarramah. Paeh dengan tiba-tiba ulah-ulah eta sekitar berhala anu dikelilingi yaitu di sekitar Ka'bah hancur. Dengan kelahiran baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, para dukunnya, para ahli paranormal mampu temetuk doa anak. Dengan wasilah kelahiran baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, orang doakan Kakang Adai, anu malam hari ini adalah malam milad, sengaja mengundang para tokoh dan para pemuda dan pemudi IRKA. Harapannya tiada lain, semoga tambah usia ini semakin berkah. Karirnya Allah berikan kebaikan, Allah berikan keberkahan, keluarganya Allah jaga, kasih sehat panjang umur, serta Allah jadikan keturunan yang soleh dan soleha, yang senantiasa semakin istiqomah, semakin meningkatkan kualitas ibadah dan semangat untuk menyongsong hari esok yang lebih baik daripada hari sekarang. Mabruk alfa mabruk semoga
beliau, begitu pula kita dikasih berkah oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin الأولين والآخرين وبارك وسلم ورضي الله تعالى عن سادتنا صحابي سيدنا رسول الله أجمعين آمين يا الله يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم علمنا ما ينفعنا زدنا علما نافعا وفهما ذكيا وعملا متقبلا ورزقا كثيرا حلالا طيبا وشفاء مباركا به من غير ضر ولا قوة ولا نسب ولا مشقة منا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم إنا نسألك ما تركته من الآيات والصلوات والباقيات من الذكر أن تقضي حاجتي وحاجته خصوصا لقضاء الحاجة تسفير المقصود يا الله لسلامة علينا وعليكم ولسلامة البلاد كان أدعي اللهم احسن مقاصدنا وباركنا مرادنا بالخير ربي حبلي من الصالحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين الله